жарыс туралы айта кететін болсақ, жарыс өте керемет өтуде, жоғары деңгейде өтуде. Қуаныштымын біздің жерімізде, біздің елімізде осындай конфедерация ұжымының осындай бір спортқа деген адамдардың құштарлығын оятатын бір жарыс болып жатыр. Өте керемет жарыс болып жатыр. Маған өте қатты ұнап жатыр. Жанкүйер болып кімге қолдау көрсетіп жүрсің? Енді мен енді Жамбыл облысының түлегі болғаннан кейін Жамбыл облысына өзім жанкүйер ретінде, өзім қатысушы ретінде жүрмін осында. Алла қаласа болашақтағы қазір ақтайқасқа жолдама үшін финалға кіру үшін күрестер болады. Сол күрестерде күресуім мүмкін. Жігіттерге өте жоғарғы баға бере аламын, өйткені өте керемет күрес көрсетіп жатыр. Финалға қатысасың ба? Бұйырса, кіріп жатса қатысамын.